Halo teman-teman. Selamat datang di video YouTube tentang pengenalan binatang nokturnal. Video ini, kita akan membahas tentang binatang yang hidup pada malam hari dan memiliki keunikan tersendiri. Mengapa kita memilih untuk membahas tentang binatang nokturnal? Karena binatang bintang ini mempunyai kemampuan yang luar biasa untuk bertahan hidup dalam kegelapan dan lingkungan yang minim cahaya. Mereka memiliki adaptasi khusus untuk berburu makanan, menghindari predator, dan berkomunikasi dengan sesama. Oleh karena itu, mari kita mulai dengan pengertian binatang nokturnal. Binatang nokturnal adalah binatang yang aktif pada malam hari dan terbiasa hidup dalam kondisi minim cahaya. Mereka mempunyai berbagai adaptasi yang memungkinkan mereka untuk bertahan hidup dalam kegelapan. Seperti penglihatan yang tajam, pendengaran yang sensitif, dan indera penciuman yang baik. Sebagian besar binatang nokturnal adalah hewan pemangsa, dan mereka menggunakan kelebihan adaptasi ini untuk berburu mangsa mereka. Pertama-tama, mari kita bahas tentang hewan nokturnal yang paling terkenal, yaitu kelelawar. Kelelawar adalah mamalia yang terbang dan hidup dalam koloni. Mereka memakan serangga dan buah-buahan dan memiliki kemampuan sonar yang sangat baik untuk berorientasi dalam kegelapan. Dalam hal ini, kelelawar memiliki alat penglihatan yang tidak seperti mamalia lainnya. Mereka menggunakan suara ultrasonik untuk memantulkan kembali objek di sekitarnya, dan kemudian menganalisis pantulan tersebut untuk menentukan posisi dan jarak dari objek tersebut. Selanjutnya, kita akan membahas tentang hewan nokturnal lainnya, yaitu burung hantu. Burung hantu memiliki adaptasi khusus pada mata dan telinga mereka untuk melihat dan mendengar di kegelapan. Mereka biasanya memangsa hewan kecil seperti tikus dan serangga. Salah satu adaptasi yang dimiliki burung hantu adalah kemampuan mereka untuk berputar kepala hingga 270 derajat. Hal ini memungkinkan mereka untuk mengintip mangsa dari berbagai arah tanpa harus bergerak dari tempat duduk mereka. Binatang nokturnal lainnya adalah kucing liar. Kucing liar adalah binatang yang aktif pada malam hari dan hidup sendiri. Mereka memangsa hewan kecil seperti tikus dan burung dan memiliki penglihatan yang tajam dan adaptasi khusus pada telinga mereka untuk mendengar suara-suara kecil. Selain itu, kucing liar juga memiliki bulu yang lebat untuk membantu menjaga tubuh mereka tetap hangat saat cuaca dingin di malam hari. Selain itu, ada juga serangga nokturnal seperti belalang sembah, kumbang, dan kupu-kupu. Serangga nokturnal memiliki warna dan bentuk tubuh yang khusus untuk menyesuaikan diri dengan lingkungan mereka yang minim cahaya.
Beberapa serangga nokturnal juga memiliki kemampuan untuk menghasilkan cahaya, seperti kumbang api dan belalang lampu. Cahaya yang dihasilkan oleh serangga-serangga ini disebut bioluminescence, dan digunakan sebagai sinyal untuk menarik pasangan atau menarik perhatian mangsa. Selain binatang-binatang yang sudah disebutkan sebelumnya, masih banyak binatang nokturnal lainnya seperti serigala, rakun, dan tupai. Semua binatang nokturnal memiliki keunikan dan adaptasi khusus untuk bertahan hidup dalam kegelapan dan memenuhi kebutuhan hidup mereka. Namun, kita juga harus memperhatikan dampak manusia terhadap keberadaan binatang nokturnal ini. Pencahayaan terlalu terang pada malam hari dapat mengganggu aktivitas binatang nokturnal dan mengganggu ritme alamiah mereka. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk mempertimbangkan penggunaan pencahayaan yang tepat dan mengurangi polusi cahaya. Demikianlah video tentang pengenalan binatang nokturnal. Semoga video ini dapat memberikan pengetahuan baru bagi teman-teman semua tentang binatang yang aktif pada malam hari dan memiliki keunikan tersendiri. Terima kasih telah menonton dan sampai jumpa di video selanjutnya.